Hi friend, jotong no funga. Hingga jotong no ani tini vlog no. Poila ni simi suya sak nai tong di. Hingga tunoi sung tabo Ganda sorgo thangoi tongo hingga ani tini vlog no. Poila simi suya sak nai tong di. जब सहमे तन्हापन से तुझे याद किया Tunoi sung Ganda sorgo thangmani clear khai nong no phone mani bagoi kono rok tasong bai siri tani bagoi hingke mane ang kono dino se gari kagoi rok asuk kabai ako hingke tuni ang onek kabakha asulam kasalok ang gari bai thamjak ako price 2 ঘন্টা 2.5 ঘন্টা moton gari maka bang mane asu kasaro kono dino gari rok bai thangko bai kabakha onek kabakha bang kono sidia hingke asuk mane video rok khaiman dia hingke ani je phari mani ani je phari toi video khaito ja hingke tunini ani vlog no nok poila ni simi suya sak nai tongmani bagai jotok friend jung no hambai hingke ani tin vlog no nai tongmani bagai jotok no অনেক হামবাই হingke ani channel no jodi katal oi tongo hingke like jodi share khai di ar jodi katal oi tongo hingke subscribe khai di hingke ano bo biasa support khai di.